dudan mi nan zaten chibai tôi trông chớ Banhla thon Beima Austral te in breakfast rang khala se sun sin cho rang khale ei thawte mok karon to ding Banhla thon kan to ding ruanga Banhla hi kavon khe fai the ta ke chule ka chanding chuisin kheng songa kanem bek the ding azaten to chu hitizatin kanem bek the thlangi arti hi pum hnin kavon roi ding arti kacho koi thein hi brown sugar chini senpol kan te pai chu kavon roi le hai hnin du le roi lo khala thai thau thau kacho le thein hi sangvot ase sangvot hi pong u nau khadin karoi chun chi te le baking powder hi malte vevein kavon roi le sangvut hi chu maidu mi sangvut roi athei bu pi phut mo a hau bu pangai phut asilo le bu ban phut ti ve khal roi athei nan to hin chonin maida sangvut karoi chon hoi hi kavon roi bet le roi lo khale athei thau thau mal ten ati dewi sangvut hi nautan ti de ulawin kavon bet le to chu kan vun kiau thlang dinge city hi chu kan kiau na ding bela ata ten kavon tat men chun asin tla kavon si ni mei sa hi chu aniam bi ka karet chutin kavon ngak reipi ngat la atul chuang lo chule aling kalet sali chutin anra min mei to chu asa ten kavon kiau the thlangi hemi Banhla Sang te hi adu tui sanga chunin khoite zu soi ei khal atho ve ngaingai asi lo le apar tia toi ti vekin tla atho ve ngaingai ole Banhla thoi to mi sang phunkhat achem tiang in rak zau sak to nan za te para kalong oi nan za ten son tha mang thau le